Salve a tutti ragazzi e bentornati su... Sul gioco del 2015, vaffanculo a Far Cry 4 e Assassin's Creed D.Unity Weeeel! Happy Wee! Oh cazzo! Merda che bello! È bellissimo! Devi andare giù! Comunque, io partirei il video ringraziando un ragazzo che ci ha segnalato questo gioco Che si chiama Dima Dima, non ti rispondiamo sempre perché scrivi tantissimo e purtroppo ci scrivono molte persone al giorno Sono morto, sono morto No, non mi puoi buttare sotto, sono morto Alzati! Puttana miseria, alzati! Nooo! Ahahahah, io aspettavo Ahahahah Yeeeeh Sono una merda Comunque, in realtà ce l'hanno segnalato in tanti questo gioco Solo che il primo a essere stato preso, diciamo, in considerazione Ti spezzo le gambe Non ha già la putt... Ti spezzo le gambe Aspetta, io devo capire come mai la mia stamina A volte finisce subito Devi... morì Oh Ah, se mi butti qua è buono No, sei morto Io ho vinto Io ho vinto e tu sei morto Non hai vinto niente No, dai! Non hai vinto niente La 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 Perché si sta sfondando il molo? Salta un po' Vediamo se si rompe e casca No, niente Vaffanculo Ma mo' sa c'è... Mi sa che lì dove sono cascato No, dovevi cadere E se io come ti ripiglio Nooo Mi sono ammazzato Mi ricorda la nostra prima giornata a Mirabilandia quest'anno Devi morì Devi morì Ma io non ho capito come faccio a finire la stamina con così poco Mi morì Ah, di qua ti devo buttà E morì E dai Che culo Nooo Si E dai Nooo Vottiti Ah, vottiti tu No No Monna che ti vengo a prendere Fosse l'ultima cosa che faccio Oh, aspetta aspetta Con calma Ti vengo a prendere Dov'hai Non si può manco correre sto gioco Ah, cioè Questa Strons Maledette Ah Allora ragazzi Secondo voi chi vince Attenzione che siamo due parti È così facile indovinarlo Voglio dire È facile indovinà I cazzotti addio tra la nuca E dai Ma perché tu stai sempre con la stamina piena E io no Perché tu Non sei capace Io devo capirla Delle orecchie Ah dai Ho vinto io No siamo tutti due a uno Signori attenzione Commentate perché Secondo me queste due Oh merda Rialzati Ma perché mi hai preso per i capelli Ti sta finendo la stamina Ti sta finendo la stamina Vieni qua Tu stai Oh merda Perché alcune tavole si alzano Eh perché se ci caschi sopra Di peso si rompono Merda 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 Alzati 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 Porca miseria Dove sei? Mi è arrivato solo La mia altalena Allora ragazzi avete tempo per commentare Oh merda Oh cazzo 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 Perché stanno diventando Di lì non si Oh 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 Aiutami Sì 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 eccolo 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 Ti aiuto subito Vengo vengo su Mi sta finendo la stamina nel mentre Dai esulta esulta Te ne vai sotto proprio Bellissima questa partita Fenomenale ragazzi Subway ma ce ne sono tante Di mappe C'è anche un send Ecco allora questi sono i giochi Che il reddizzi si scaga Aaaah Ma si mi sembra Sono scaccato alla gra Ma perché ha una gestione Bravo Rimani là Rimani là che tanto Mo pass Provaci Allora Signori Oh no No io no Oh merda Oh merda Sta passando di là No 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 Come cazzo hai fatto Vieni su Vieni Vieni su Vieni su Ti esploro Come cazzo hai fatto a saltare su Vieni giù Ah eccolo qua No Ciao Ah Ha preso Sono morto anch'io O siamo morti Ah sei morto Sono morto solo io Il destino Non chiedere qua Aspetta che devo provare A fare una cosa All'MM A Non ce la fai Dovrebbero Dovrebbero mettere Guarda che cazzo di culo Vieni qua Vieni qua che ti tiro Ti tiro le bo No No Devi No no io mi tolgo da qua Perché se no Tu mi usi per risalire Ah fregati Salimo No No Tutte e due morti Ma allora Una a due per me Non bisogna andare là Praticamente mi sembra Però c'è una salita molto più semplice Da questa parte Ah siamo delle teste di cazzo Proprio grandi Vieni qua Ahia Ahia Ma perché ti accanisci contro di me Vieni qua Ti tiro i capelli Ti tiro Ti tiro Sì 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 il cazzo Quello Ah Aiuto Ah Ah Muo deve passare It's my favorite time of year Vieni qua Vieni Vieni tu Vieni ormai Bam No è passato No è passato Cazzottoni Per un attimo Perché non c'è l'energia Non lo so Forse su questa mappa non c'è No c'è a voglia Vieni qua Vieni qua che te spezza le campanze Madonna raga Ma l'energia non c'è più Mi ha I cazzottoni Ma perché non c'è più l'energia Non lo so Però in questi casi Quello che conviene fare È lanciare Che presa mi stai facendo No Muori Bellissima Guarda Guardalo Guardalo Guarda come esulta Sono un campione Madonna Vai cambia mappa Vedi se ce ne sono altre Street Oh questa è in strada Anche perché le partite sono molto Corriamo Corriamo Vediamo Oh c'è un'altra Ah ma si combatte qua Qua siamo in co-op Un po' la double dragon Aiuto Aiutami Aspetta aspetta Continua a camminare Continua a camminare Che Ah vedi C'ha un po' l'energia Ah cattro C'ha la punta Lascia stare l'amico mio Io comunque mi sono fatto malissimo Non lo so come ho fatto Ma perché sto a terra Ah mi sa che questo è Vabbè me l'ho preso per l'uncello Porta spasso Mi sa che sei morto Tu dici Ah merda Tieni Ma è fenomenale Allora Riniziamolo questo Ma è il gioco Oh guarda questo Che pugni lunghi che ha Bellissimo Ma c'ha quel Puttana Ah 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 Ragazzi ma veramente Ah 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 Oh merda Ma perché tu ti sei la piano Ma dov'era questo gioco Allora guarda come esulta pure Oh merda È incredibile È veramente incredibile Allora Vabbè io devo dire che alla prossima Ci facciamo tutta la street Tutta la street fatta bene Alla prossima